estrenos de moda, la Super Orquesta. Nuevo sonido del Perú. Así bailamos en todo Huancayo. ¿Sí o no, señora? Magda, Laura e hijos. Juan Luis Rosas, buena. Pinches bailas. Ahora es cuando. ¿O no? Oscar Quispe, siempre con la familia. Financistas de Viques, los cadetes del Guaylas. ¡Sigue! ¡Tito Vila! ¡Nos vamos a Viluchaca, Huancayo! ¡Mira que ahí está tu esposa! ¡Vilma Vélez! Y ahí están sus hijos, Jan y Gabriela Vila. ¡Qué lindo baila la señorita Edith Román Tejeda! ¡Linda Palomita! ¡La voz auténtica del Calipaco!